Donmarle atom nang litumtamen tune ke Burj Khalifa Burj Al Arab Pam Jumeirah pu nong nam khache thangklong adimamen arjlong ta haipo tangte lahaya dim kodak lo ke doke kopusi nong nam khache thangklong lo laso lama mang phutin ningalong ta Chini tung ta hai lase Donmarle atom video chengche prang video like ikha share iktha lapen laso nam mang humi me alam ke Chini ver je phan channel subscribe igra bell icon all bring on so hello Donmarle atom nilimen komol pe der payment video cheng kona fini video title The Facts of Dubai, United Arab Emirates mate UAE along nonam se thangnai arongsopi alapen Midle East along keplang nai arongsopi hello Dubai. Dubai like a global destination, global hub, third most travel city lo. Ningkaning ko aprang Ladakh thang tawe, Ladakh sangti le sangti, Ladakh ame thang ke cho hormu lang mineral lapen ser antawe. Bonta UAE a ruler minister Sheikh Mohammed bin Rashed al maktoum imatha kang choklong a joini pini an Dubai along keplang ason thought pir thea dang along jumpi alang lipen ajok se pir thea long ke thenaya mall Dubai mall kimlo kang tuinaya tower Burj Khalifa kimlo asi Chini ignang Dubai lamo number 1 Burj Khalifa pir thea dang along pen kang tuinaya tower ke Burj Khalifa hello lakang tui meter pharonar kebra therokebra ke thom lapen indeng pharoi sira therokebra ke thom mate 160 floors ando 2004 aning kan pensi Burj Khalifa kim pang chenglo lapen October 2009 aning kan ki kim patanglo lapen 2010 aning kan laso a tower inpu ponlo ke cheng angko laso a tower amen Burj Tower pusi pulo setame afi lafan Burj Khalifa pusi irlo lapen 2010 aning kan pen non an Burj Khalifa afan kang tuine akaprega tower awilang number 2 Burj Al Arab hello irthe dangalong pen Isinat 7 stars hotel lo Ladakh nang nilape nili sona munit atum sangdam uni tipot ma Ladakh nongwi siwet ke sang anam lake lak inkoi anangji lapen anam ke jumnei ke suri troxikep anangji lapen ang le Chini pen mang huji Burj Al Arab arlo penang analong ke ser pensi decorate Burj Al Arab arlo ke sang adim afan rom haruhini ansose number 3 Pam Jumeirah hello man made island mate munir atom ki kimlang achitim anglong lo hajar anglong ko adim pensi ton million throksi an arlong apen million pharu sire inkoi cubic meter asangti angrom si lapen Pam Jumeirah semarlo Pam Jumeirah ke the 5.72 square kilometer $30 billion ansose ador ke sonai a hotel Pam Jumeirah along do aning kanbang ta Ladakh tirthe adang pen koror amunit ansose Ladakh wang Dubai along jongsi traffic jam langji pulote hadak supercar mate ador ke sonai agari traffic jam pen an parke thangda thailong ledaji hadak police atum anta supercar pen ke dam ke wang Dubai a police hello pirthe adang pen ta ke plang naya police lo Dubai mall hello pirthe adang along pen ke thenai shopping mall lo Dubai mall ke ki mahut tangka ke dam lake $20 billion Dubai mall arlo underwater bridge lapen real dinosaur are pita do Dubai mall arlo surikri himi akulat lapen pharu sire inkoi a restaurant do Dubai mall ke kim ke pang cheng ke 2004 aningkan lapen ke patang 2008 aningkan Dubai mall ke the lake lak phokebra suri hini square meter mate 5.4 million square feet Donmarle tum pini video ke lan chotlo lapen ni part to semar bom ase ke bang je lang a video long ta ke lang long ver je phan channel subscribe gra bell icon all ber ignon tong nang next video long non ke bye bye